ɛlikum, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer Issin TV. Wagi d Musa Mɛuci i wen-d-issawalen, i wakken ara nkemmel amecwar i d-newwi. Les vidéos iɛeddan, neẓra awalen n tutlayin tiberraniyin i d-ikecmen ɣer tmaziɣt, am tespenyult, am tturkit, am taɛrabt n ddarǧa. Ass-a, ncallah, akken i ken-nweɛɛed, ad nkemmel deg umecwar-ayini. D acu, abrid-a, ad nemmeslay f wawalen imaziɣen ikecmen ɣer tutlayin nnaṭnin. Iwacu mačči d tamaziɣt i yefkan imeslayen i tutlayin nnaṭnin? Tutlayin deg ddunit merra ttemserṭalent awalen. Ulac tutlayt ur d-nerṭil ara, ur d-newwi ara awal, neɣ ur tefki ara awal i tutlayt nnaṭen. D acu kan, uqbel ad nebdu, ili-kum did-neɣ kra n teswiɛt kan akka, ad d-nuɣal. Di tazwara, ad tafem taqeffalt d tazeggaɣt, yura-d zzis abonné, ad tekkim fell-as. Tis snat, ad tafem ananay zdat-s, ad tekkim fell-as, i wakken ma yella kra umaynut, ad d-iffeɣ lɣur-wen ad tɛelmem. Tis tlata, ad tafem afus dayi, ad tekkim, d winna i d j'aime. Tis rebɛa taneggarut, ad tafem amkan anida ad tarum lkumuntir-nwen, u ad tekkim deg lbuṭu ajouter un commentaire, u ad d-iffeɣ lɣur-wen. Tanemmirt-nwen. Ansuf yes-wen tikkelt nniḍen. Ihi, akken i d-nenna, tamsalt n imeslayen neɣ awalen n tmaziɣt ikecmen ɣer tutlayin nnaṭnin, d aḥric illan meqqur, yuḥwaǧ asalqi deg unadi d usuter. Dɣa llan imusnawen i ikecmen ɣer uḥric-ayini, amedya Muḥemmed Cafiq deg Lmerruk, d Mass Mulud n At Mɛemmer, ad s-yeɛfu Rebbi, akked Duktur Salem Caker, ssutren-d akka-yi kra imeslayen, d acu ur d-jmilen ara akkit, ur hen-d-jmilen ara akkit deg yiwen wedlis neɣ deg yiwet l'encyclopédie. Mass Buzyani Derraǧi d yiwen umnadi deg umezruy, inṣeḥ-iyi-d, inna-k win ibɣan ad issuter awal n tmaziɣt ikecmen ɣer tutlayin nnaṭnin, ad iruḥ ad hen-yaf, ad iqelleb deg tutlayt imaṣriyen iqburen, lfaraɛina. Iwacu? Lxaṭer imaziɣen d iferɛuniyen akked nuni d l'Éthiopie, d imezdaɣ n l'Éthiopie, meḥsub ffɣen deg yiwet n lǧedra, d yiwet n tgerrumt deg wacu i d-ffɣen, cerken-aɣ xilla imeslayen. Zzyada f annect-a i daɣen-nni, imaziɣen xilla i ihuǧren, ruḥen ɣer usamar alemmas, yeɛni beddat ɣer tmurt n Maṣer, deg taggara n walef wis sin uqbel tlalit n Sidna Ɛisa. Dɣa, akken tɛelmem, yiwen deg tarwa imaziɣen iweṭ lammi iḥkem tamurt n Maṣer, agellid Cacnaq, mi yemmut, issebɛ-itt-id i twacult-is, ḥekmen dinna azal n sin n leqrun. Deg sin ɣer dayi daɣen, deg lqern wis 11 deg tlalit n Sidna Ɛisa, tella mi qqaren l'immigration tameqqrant, lhijra tameqqrant, imaziɣen iruḥen ɣer Maṣer, mi qqaren les Kutama, ikutamiyen i yeddan d Muɛizz Lidin Llah Lfaṭimi i d-ikeryin ddawla Lfaṭimiya, Lezzayer, gar Sṭif d Jijel, deg temdint, deg umkan imi qqaren Ikjan. Lammi i tuɣal tamurt-nsen meqqret, teǧhed, ruḥen ɣer Tunes, ssinna kemmlen ɣer Maṣer, d nuni i d-ikeryin la capitale imi qqaren Lqahira. Ihi, xilla aṭas n yimdanen, nezmer ad d-nini ahat d imelyan akkenni i iguǧǧen ɣer dinna, ǧǧan-d later-nsen, ǧǧan-d idles-nsen, ǧǧan-d tutlayt-nsen. D acu, annect-a yeḥwaǧ wara tt-id-issutren, ad tt-id-ibeyyen, ad tt-id-ijmeɛ ɣer idlisen. Mi ara ad nṭil ɣer tama nnaṭni, ɣer tama ugafa, ɣer l'Europe, l'Europe d tmurt n Tmazɣa teqreb daɣenni, mi qraben, myussanen deg luluf n ssnaya deg umezruy. Mdaṣaren s tiget, ama s lgirra, ama s talwit. Mi ara d-nebder deg umezruy, surtout la période-nni, lweqt-nni n yimselmen, anida d imaziɣen i skecmen lislam ɣer tmurt n Landalus, ɣer Lispan, akked tama wadda n Fransa, d uzgen n tama wadda n tmurt n Ṭṭelyan, akked la Portugal. Ihi, imukan-ayini kecmen-ten imselmen, lketra, tiget zzisen nnan-d d imaziɣen, bdu-tt kan deg Ṭariq bnu Ziyad d amezwaru-nsen, qqimen dinna azal n tmanya n leqrun. Imaziɣen ṭṭfen imukan iɛlayen deg leḥkem n Landalus, deg zzman asmi i ḥekmen Lumawiyin, d asmi i teɣli ddawla Lumawiya, teṭṭef dinna xilla, tebṭa d timura timeẓyanin, qqaren-asen lmuluk ṭṭawaif. c'est des royaumes d timeẓyanin, acḥal n royaumes deg-sen d Imaziɣen merra. Tmanya n leqrun-ayini ǧǧan-d later Imaziɣen d ameqqran deg Landalus, ama deg l'économie, ama deg tsertit, ama deg yidles, ula deg tutlayt daɣen ǧǧan-d xilla n wawalen yeqqimen tura deg tespenyult d waḥid portugais. U deg tespenyult-ayi ddmen-tt n Iṛumyen d les Anglais d tutlayin nnaṭnin. Akken tɛelmem, l'Espagne d nettat i d-idikubrin l'Amérique, kecmen steɛmren-tt, wwin did-sen Imaziɣen daɣen comme les esclaves, lwaḥid ifellaḥen ɣer dinna, ǧǧan-d later-nsen daɣen deg l'Amérique. Ihi, ur d-neskaddeb ara ma nenna-d tutlayt tamaziɣt, nezmer ad d-nini tella deg tutlayin timeqqranin deg ddunit, deg tespenyult, deg tegnizit, deg tefransist, deg tpurtugit, deg tṭelyant. Lameɛna deg tama nnaṭnin ad d-nesteqsi iwacu drus imeslayen-agi i d-qqaren tura deg les dictionnaires i d-qqaren wiyi n tmaziɣt. Iwacu? Laxaṭer lketṛa n wawalen-ayi n tmaziɣt i llan deg tutlayin nnaṭnin, ur tent-id-ssutren ara imusnawen i llan ssnen tamaziɣt, lwaḥid tutlayin-ayini. Ur qwan ara, ur qwant ara les recherches f annect-ayini. Laxaṭer Imaziɣen ur ttarun ara s tutlayt-nsen. Imaziɣen ttarun s tutlayt uberrani i hen-d-ikecmen. Bdu-tt deg les Phéniciens, ɣer les Grecs, ɣer les Romains, ɣer Waɛraben, ɣer Iṛumyen, Imaziɣen ttarun s tutlayt taberranit. Ula deg zzman n Masinisa, ugellid ameqqran, yeɛni i ncekker nettzuxxu s yis, ur issexdem ara tifinaɣ, ur issexdem ara tamaziɣt, kettben s tfiniqit neɣ s latin. Ihi, siwa deg zzman n yimselman, llan Imaziɣen i yuran s tmaziɣt, uran-ten s isekkilen n taɛrabt, s lḥuruf n taɛrabt, waya yettwaḥsab d l'exception deg umezruy n Yimaziɣen merra. Jamais tella la période Imaziɣen anda ketben s tmaziɣt, ǧǧan-d idlisen s tmaziɣt, anagar deg zzman n yimselmen. Ɛla kulli ḥal, widak ay d idlisen n ddin, lketṛa n wayen i ketben Imaziɣen daɣen-nni, ketben-t s taɛrabt am nuni, am yiṭni. Les recherches i yettwaxedmen merra, xedmen-tent les orientalistes. Les orientalistes-ayi, lmustacriqin, d Iṛumyen, neɣ ad nini les Européens, deg le Moyen Âge, asmi ttḥewwisen ad découvrin le monde akk bac ad seyṭren fell-as, ceyyɛen imusnawen-ayi ad d-awin, ad ssutren tutlayin d yidles n tmura n ccerq. Semman-asen imir lmustacriqin. Ihi, lketṛa n zi-sen, ayen i d-ufan ɣas n tmaziɣt, yura s taɛrabt kan, ḥesben-tt n taɛrabt. Ihi, xilla wawalen n tmaziɣt rran-ten n taɛrabt. D acu kan, mi d-nenna akka-yi ur qwan ara imeslayen n tmaziɣt deg tutlayin tiberraniyin, mačči d lmeɛna-ines ulac maḍi. Xaṭi, Imaziɣen ǧǧan-d awalen, ǧǧan-d later-nsen deg tutlayin tiberraniyin, surtout deg leǧnas i d-ikecmen ɣer tmurt n Tmazɣa. Bdu-tt kan deg tlaṭinit, aṭas, aṭas n wawalen n tmaziɣt i ikecmen ɣer tlaṭinit. Ssebba d imaruyen, d imusnawen imaziɣen i hen-iskecmen deg yedlisen i d-uran, sxedmen awalen n tmaziɣt zi-sen. Amedya, Apulyus d yiwen umaru ameqqran, d netta i d amenzu i d-ixedmen roman, d netta i d amezwaru i d-iketben rriwaya deg umezruy n ddunit merra, imi qqaren Aɣyul n wureɣ, Aɣyul n ddheb, Lḥimar Ddahabi, issexdem imeslayen n tmaziɣt, ɣas akken ikteb-itt s tlaṭinit, lameɛna issexleḍ kra n wawalen n tmaziɣt, umbeɛd qqlen uɣalen kecmen ɣer tluɣa, ɣer tutlayt talaṭinit, uɣalen am akken d inaṣliyen zi-s. Illa daɣen umaru ameqqran amasiḥi amaziɣ Tertullianus, d netta i d-isnulfan awal deg tmasiḥit imi qqaren Trinité, Talut Laqdes s taɛrabt. Irna iǧǧa-d, qqaren-d imusnawen, iǧǧa-d azal n 982 n wawalen kecmen ɣer tlaṭinit s ufus n umusnaw-ayi amaziɣ Tertullianus. Bla ma nettu amedyaz ameqqran amaziɣ alatini imi qqaren John Corippus, i d-iskecmen xilla daɣen n wawalen n tmaziɣt ɣer tutlayt talaṭinit deg udlis mi isemma La Juanide. La Juanide-ayi, d akken s-qqaren malḥama ciɛriya, yeɛni d tamedyazt i yellan deg-s, isedda-yas xilla n wawalen i kkes-ihen deg tmaziɣt, kecmen ɣer tlaṭinit s yis, uɣalen d inaṣliyen zi-s. Ihi, d aya kan i d-ḥewceɣ taswiɛt deg tvidyut-ayini, mazal xilla n lxir ɣer zdat, ncallah, xilla n wawalen i d-ḥewceɣ deg tutlayin nnaṭnin, ad d-nebder, ncallah, deg les vidéos i d-iteddun. Ǧǧiɣ-ken deg talwit, ar timlilit.